skezon da Guinée ar monument a zo adreñ din, deuet da vezan Arouez Paris a France zoken, ser eo bremañ a blamour da c'hovid a d'ar plom, met gelout a reomp bale un tammig tro-drode an menestra. Ne vo ket digoret an Tour Eiffel d'an nao a viz even a balamour d'ar plom. A baouem a oa bet savet eo bet livet naontek gwech, kuit deran da vergla, met ep lemel a liou a oa a rok. A bremañ eo ret kavout un doare da lemel ar goreadoù liou se, gant plom e bars, ep saotra an endro. A var a seblant e vo diez kenañ. Ne c'hellim ket mont tostor ouzh an Tour, chiouaz, gronet eo bremañ gant kelioù a mogirioù gwer a enep ar gwaldolioù. Setu perag em eus divizet truchañ un tammig. Ad kavet meus ur foto kemeret un nebet bloavezhioù zo a zindan an Tour. E gise e c'hellim faltazia on eus gweladennet an eeun. Un tolker teknikel e oa bet savidigez ar monument se, met ar zour a live. Ur gwir dantelerez warn eo, sellit pegen brav eo. En em santan a ran bihan tout e ar zon Tour, daouzman e keken uel a Menez Mikael. Just a war. Penaos diskouez an Tour Eiffel gant jestro ar baratanatiam. Ar poeleka eo a zasat ar gest revit Menez. Gwellom bremañ, penaos diskouez ur Menez gant an daouarn. Redo plega daou viz, ar viz bihan hag ar viz gwalenn, egise, a tresa ur Menez. Evit an Tour Eiffel, relant ober ar memestra, evit tresa trolinen an Tour. An dilsan bremañ eo kavout ul liam etre an Tour Eiffel hag ar baratanatiam, met echu em a labour, les el ar an dorn gant e or bremañ. Kalon vat ha kenavo.